Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de All Rohingya Scholar Group or zemi murubbi ókkol beggún bála asó buli. Beca beci bái ende kúci óiye de aijja añárar hás gorí Moulana Cobbir sáfor hotá fúni aró gar keñste sebbe ói zar goi. Yar bade añár bái ar goi ammá de Cómsul Islam bái né ki nam dekílam, Mamunul Hók sáfor video ekkán aní diya. 2 lak Rohingyare ostor hostor der hoddé bari. Aire báiyain, beggún sóponor mazé dekí dir bái, fottónot de kessú no fair. Fottónor mazé zodi bana añárar koum inore tará bana aitto fitto dito, bana zodi solafira goitto dito, bana añárar maa boin horgín no algaito, añára bout cánti faitam. Añárare cúa namazottú aró niroc gorí félaiye tará. Rastar kuñurottú aró niroc gorí félaiye, muhtarom báiyain ókkol. Hoitó saidde duwá sairgúa bála maincór zoriya ki dec solibó né? Ba zaga ziyánor mazé añárar báiyain ókkol, maa boin ókkol asróy loiyé, zaga yíanor mazé cótkara 80 zon bekuwac, 20 zon aní kuwac asé dé. Etolla buli añára honikka cánti no faidde báiyain ókkol. Añára acá gorí de yían añárar musolman hísabe añára ekkán dilot jozba loi añára acá gorí. Gorón sai ói yían zorurot ó. Kintu hákikot bastob to éilla noó. Bangladecór zobinor uore ehón onoráre edin no hoilam, 9 minit 35 sekend ekkánor mazé hoddúr añárar báiyain ókkol sekular ói giyói. Islam dórmore hoddúr no saár. Saádde hítara kiccú gorí no farer. Aijja Mamunul Hók sáb tará hoçé, tará beggún hoçor bútore góille goi. Hítara dhoilla aró zedún asíl alem ókkol, éilla kessú maitté taitté din beggún aijja hoçor jiyolor bútore góli fori. Kiccú hoi no farer, mati no farer, céc. Tó muhtarom báiyain ókkol, añára acá gorí farir, kintu acá furon ónan Allah behétor zane de. Añárar manoniyo sórastro montri engori hoódde guzori guzori háñdedde no fúno né? Ó bazi ókkol, hoijja no goríyum de, maramari no goríyum de, lare no saáidde, en hoódde no ni? Ín kiyólla hoódde? Hoói fare zodi atikká itará búl gorí uddá zodi atikká honikka folai gorí zodi uggúa tola mare de óile Bormar fodona fári felaibó de no, zula ekkuare bair gorí felaibó de maitte maitte. Borma héinla gorí niyot gorí boóri de. Bormaye cúdu Borma hálika tíyaiyóre gorédde no, Bormar fecóre Cina asé, Racia asé, India asé. Tini ene hoódde Bangladecóre mari faní gorí felan hoódde. Híyan tó Bangladecór manoniyo fodán montri añárar Cék Hasinaye buzí faijje, añárar sórastro montriye buzí faijje. Bangladecór ziín dhoóñr dhoóñr manúic ókkol, siyasotdar ókkol, tará buzí faijje. Muhtarom báiyain ókkol, Rohingya hoóde ín ki bái? Ín de murda, murda. Añára tó, añáráre 1982 mazé murda banai félaiye tará. Murdare baijjat de tará. Tó ítara ehón murda baijjai, tará tó hom, ar tará hoódde murda hoódde noóile ki baijjai? Ín murdare baijjai, tó mone hoó añárattú. Yá añára zinda kinore baijjai, sén hoódde. Zinda mani Bangladecór zinda dóre de tará ó. Añára tó murda hísabe gonor tará. Tó aijja añára murda boinní de kiyólla? Añárar báiyain híine añárar no kuwala de etolla arí báiyain ókkol. Ítara zodi añárar kuwalaito, añára murda no óitam, añára zindattú zinda óitam. Tó añár bái itattú kazi kúci laiggé, añárar video 9 minit, aijja 18 tarik 9 mac mazé video ekkán zibá diyé hoiccé fua uggúa 10,000 post tost banai de. Dó bái, híyan tar monor mazé, tala dua gorón sa, tarfore te hoiyé de yían cúkuriya. Uggúa tó maincé hoiyé hom az hom. Tó endilla ulda hoódde házar házar lokkó lokkó kuthí kuthí asé báiyain. Rohingya hoilé híyan ekkán gail boni giyói Bangladecór mazé, gail gail. Allaye zedin Bangladecór hálotore bodoli féle, hédin añárar hálot ó bodoli aibó. Allar ham falda falla Allattú gorá foribó. Kintu acá gorir, incállah, acá eri nodir, muúmikká boli dodi aibó de yían. Ar añárar manoniyo frodán montri ziyán gorér diplomasi loi yían hono hóraf no. Añára 27 lak maincólla, tará 17 kuthi, 18 kuthi maincóre riksot félai faribó né? Ín manúic zaibo hoçé? Añára duñri tar bari maijjé tó duñri kule barai giyé. Tará hoçé zaibo? Yían tará sinta gorédde, muhtarom báiyain ókkol. Toi, ta Allar tó zodi mon sá ó, tará dáile yó, hoilam yar age yó, dáile yó, dáikul no faibó, hui tará lora lora maribó de. Toi tunumma tará debalo zedde tará tío ze zibo fit, toi tunumma tará muúmikká aibó, toi aile añárar tará hoó de tuáñra muúntu do. Dhál hísabe tuáñra bebohár gorí farin sai. Tó hom az hom añára dhál hísabe bebohár goríbolla toiyar ói táki na báiyain ókkol, dóri. Tó dua goró, muhtarom báiyain ókkol, Allar ham beggún falda falda. Allattú, Allaye baade duniyar mazé kiyó gorí no fare. Ar Bangladec hoó de yían sairó dhá tó kuffaror mazé. Larai hoó de yían mane eto asan cis no, hoiccé fúrai zagói de. Gíri dóri Bormaye maille, Borma hoóde yíanttú zudi 50 bosór uddá baáttu zudi honó kessú no ainleyó tará soli faribó. Te tará nizossó dán, soil furaiya, zaga, zobin, ket, hamar furaiya, guli, ostoro furaiya, ar tarár bondú ókkol dhoóñr dhoóñr zalem ókkol asé, Racia, Cina, tarár bondú. Dhála dhála ek dola no furaité ar dola dibo gái. Te Bangladecór ítararé hone dibo, muhtarom bái, 16-17 kuthi manúic ín zaibo hoçé? Ín uwaiccá táile, hái no faille, guli mara no foribó, uwaiccá mori zaibó bekkún. 15 din anik zodi mal fottor baáttu aái no faille, Bangladecór mazé asé de ílle 15 din soli fare de, Bangladecór 15 din noóile 3 mac soli fare buli hoór, ene 3 mac noóibo, mone hoór 1.5 mac anik soli faribó de. 17 kuthi manúic Bangladecóttu uçé de ílle 15 din otóba 1.5 mac eddúr soli faribó de. Beci to óiye 3 mac. Tóile larái hoóde yían óile bout larái 2-4 bosór, 5 bosór zagói. Toi Bangladecór manúic nahái noloi mori nozaibói. Cúana, dutattú Bormáttu aái mara foribó né? Thal thal mori zaibói de, 24 gónta hójor giyé fán, ere ziyót zai yót. 24 gónta hójor maçót giyé fán, maçót giyé fán ó bái. Dece yíanor mazé héilla manúic. Sang dibarottú, Bangladecór mazé sang dibarottú manúic óti, óti, óti sang dibarottú. Héçe añára hodún tará óra aái boi táikki. E taráttu yían ocánti beci dhar. Te tolla muhtarom báin, Allaye ebe fare ni bekkún, Allattú beca beci mago, larái noóibolla mago, ar óile beci duk faibo. Añára to duk faiyum, duk faiyum, tará yó beci duk faibo, tarár feçot no táile añára hottú dibo. Etolla ó muhtarom báin ókkol, dua goró, larái hoóde yían óte asán cis noó. Ar ziyán Arkan Armi loi aró Bormar Armi loi gorér, ín bekkún Bangladecóre basaibólla, fañsaibólla gorér de, tuáñrare maribólla noó bái, tuáñrare to tará mari far gorí diba laiye. 2017 mazé céc gorí diba laiye tuáñrare, hétun mazé Ruáingaré de céc gorí diba laiye, híya tará kamiyab ói giyói. Ín ya añáráre mariyóre tarár hom no raijjo. Itarare kissú maitto saár tará. Itarare zodi kissú marile añára kissú saájjo faiyum. Há, tará fiça háibo de, tóile añáráre tuaibó hátkana. Toi muhtarom báin ókkol, há, to beci kúci óno bála no ni. Toi Allaye tarár dilore firai di fare. Allattú magir. Bái zibe hoiye, Allaye tarár dilore héngori firai douk, yián Allattú magir dine añára. Híyar zodi 10 borator ek borat zodi tarár dillán fitto buli, añárar bái ene za. Bout kissú Borma, Arkanor mazé bout kissú zaitoi. Ar Arkan Armi zin hoór, ín héngori kamiyab óiye de, on óiye de, hén óiye de, hín kiyólla óiye de, mor muhtarom bái ene ókkol, onora biccác gorí soóna. Tarár fisali ki ki dec ókkol asé, taráre hondilla hondilla modot ókkol gorér, taráre keén keén gorí modot gorí aiccé, hone hone modot gorí aiccé. Bormar militari uddá taráre modot goijjé. Oinno oinno hotá félai aró Cina óiti, KIA óiti, baade WA óiti, bekkúne de goijjé de goijjé taráre. Yar baade Borma militari goijjé, Bangladecór de asé kintu Bir Bahadur, Bir Bahadur óti só bekkúne goijjé. Bangladecór Changma tinnán distrikot zedún asé, bekkúne goijjé taráre modot. Bekkún ek zat de tolla. Toi añárar inor hone modot goijjé báiyain? Cíyal lora fán de, kuñil lora fán lorai de asé de bana. Nizor koum ine uddá honikkare honikka modot goille kiyóre kiyé diyé no fare, kiyóre kiyé diyé faijje, kiyóre kiyé diyé no fare. Ek uggúa añálla gom óile aggúa añálla hóraf. Uggúa rañttu gom óile aggúa rañttu ducmon dilla. Ezone bák háile añí bála hái no fari buli añáttu guccú uçé. Añárattú, añárar hone modot goijjé hoillor báiyain? Tar bái goi hoódde, ói asólor mazé sói añárar fiyal hóraf ói dibo. Añárar báiyaindóttun cikka dikka hom de, jahil de tolla, keéngorí aró sola foribó yíanor báfi no fari aró sola golot gorí félai, ham ekkán odor no ar, bekkún gunáre sóriyé. Hoóde sára zibon gollí fiyaró doroza maasar hoóde koum añárar bekkún endilla óiye de, añárar inkelab goródde tará bekkún endilla. Sára zindigi bor górgan lifi lifi doroza zai asar háiyore céc ói zagói. Kiyólla asar hái de añára? Yíanor wajá ki asar hái de yíanor? E wajá yían na. E ze border mazé añára así, border yían añárar wajá. Ó muhtarom báiyain ókkol, tuáñra buzó na. Bangladecór recharge gorí de beci dui, 35 bosór lóti recharge gorí Bangladecór añára. 35 bosór lóti. Añára asar hái de yíot. Furon boni gilam buli, zator furon boni gilam buli, no, 11 bila, 11,000 dummur, dummur asar há hoódde. E zatir furon boni gilam buli no añára. Kiyólla bonilam de? E añárar dhoilla báiyain, hodin añárar dhákot así na, añárar sáat no done báiyain. Yá, yó acá hono gorí no farir. Tarár ore fiçai dóile añáráre kiccú goríbo de tará. Allaye tarare hedayet nosib gorouk, tarare añáralla bóli ansar banai douk. Añárar báiyaindóre yó Allaye beca beci hedayet nosib gorouk. Allaye añárar báiyain bekkúnore hedayetor toufik douk. Allaye añárar báiyain bekkúnore ducmonor edde hásarot, jahiliyot dinottún ela félouk. Bekkúnore ekká dinor sóiyi buz dinor mazé douk. Allaye añárar báiyain bekkúnore de asé Arkanor zominor mazé zaiyóre bekkúne hókor loi fare fán, Islamore kayem gorí fare fán, 1 inci zaga fadde óile de 1 inci zagar mazé hók kayem gorí fare fán Allaye toufik douk. Amin. Hókor sámne batil kessú no. Hók aibálla bóli Allaye óito fare añárare edún forikká goródde óibo. Añárattú forikká entú fas no óile aijja añára zeçé zai héçe bekkúne duk faidde, no, muhtarom báiyain, kiyólla duk faidde? Añárare Allaye beggún emtihan goródde. Añára emtihan zodi fas ói fari, incállah, muúntu añárar fuzi endilla, añárar nati futilla Allaye ekká dine future raikké dibo hámaká, bála ekká future. Zeén Israel duk faiti faiti ekkuare Israel aijja duniyar mazé top ot foóñiccé goi. Te añára ei duk faiti faiti, añára ei duniyar mazé añárar dóilla nirjaton óiye de, añárar dóilla fiça háiye de, añárar dóilla duk faiyé de koum duniyat ar nái bóli hoóre declare ói giyé de ni. Óit fare Allaye añárar fiyalore zodi añára gom gorí, añárar nosibore zodi añára gom gorí, añárar hásarotoré zodi añára félai di, añárar recá-reci zodi añára félai di, añára abbáre abbáre zodi dói fari, Allaye óit fare añárar ritor firai aníbo, añárar nosibore firai aníbo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.